Welcome, it's Nkhani for YouTube channel here. Kuchotsedwa pa ntchito kwa Steve Kayuni kukudabwitsa anthu azamalamulo mdziko muno. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Law Society MLS Patrick Mpaka akudabwa kuti kuchotsedwa kwa mkulu woyimira boma milandu Director of Public Prosecution DPP Steve Kayuni kamba kakusowa luntha ndikusaganiza bwino kukhoza kukhala kuti kukutsutsana ndi section 102 ya malamulo oyendetsera dziko lino. Poyankhapo atafunsidwa posachedwapa kutsatira kuchitapo kanthu kwa mtsogoleri wa dziko lino pa ripoti lochoka ku Commission of Inquiry yomwe imafufuza zomwe zinachitika kuti mkulu wa nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB Martha Chizuma amangidwe pa 6 December mchaka cha 2022. Mpaka anati chiganizo chomwe President achakwera apangachi chikhoza kukhala bwino ngati Steve Kayuni eni akewa avomera kuchotsedwa kwawo pa ntchito. Koma Mpaka anati ndizovuta kuzimvetsa poyang'ana section 102 ya malamulo oyendetsera dziko lino. Iwo anati ngati Steve Kayuni avomera kuchotsedwa kwawo pa ntchito ngati mkulu woyimira boma pa milandu ndiye kuti zili bwino. Koma ngati iwowa mwaokha sanachivomera kutero pakhala povuta popeza zomwe President achakwera awachosera ntchito Steve Kayuni ponena kuti sanaganize bwino komanso anasowa luntha pokasuma nkhani yoti siyokhuza ntchito yawo sizikukwanira kukhala zifukwa zowachosera pa ntchito zomwe zikuyenera kukhala kuti sakuta ntchito yawo bwino komanso akukondera pa ntchito komanso kunena kuti iwowa afika zaka zopumira pa ntchito kapena kusatha kugwira ntchito yawo bwino kamba kokudwala. Section 102 gawo 2 ya malamulo oyendetsera dziko lino imanena kuti munthu amayenera kuchotsedwa kukhala mkulu woyimira boma pa milandu ngati sakutha kugwira ntchito yake bwino mwaukadaulo, akukondera pogwira ntchito yake, wadwala, moti akukanika kupita ku ntchito, kapena munthuyu akakhala kuti wafika zaka zopumira pa ntchito. Katswiri wina wa zamalamulo Ajay Banda anavomerezana ndi Mpaka womwe ndi mtsogoleri wa bungwe la MLS ponena kuti ngakhale President achakwera ndi omwe ali ndi mphamvu zonse zochotsera Steve Kayuni, kunali kwabwino kungowayimitsa iwowa pa ntchito kapena kuwapititsa ku nthambi zina za boma ndi cholinga chakuti azikagwira ntchito zina za boma kumeneko. Iwowa anayankhula izi popeza President achakwera powachotsa ntchito Steve Kayuni anayankhula kuti mkulu woyimira boma pa milanduyi anatenga zinthu zosakhuza ntchito yake ndi kuziphatikiza pa ntchito, koma chomwe akanachita ndi kungowayimitsa pa ntchito kapena kuwapititsa kwina popeza zifukwa zomwe awachotsera pa ntchitozi sizokwanira malingana ndi malamulo a dziko lino. Chiganizo cha President achakwera chowachotsa Steve Kayuni pa ntchito ngati mkulu woyimira boma pa milandu chinabwera potsatira ripoti lochoka ku Commission of Inquiry yomwe imafufuza za kumangidwa kwa Martha Chizuma, ndipo ripotilo linaloza chala Steve Kayuni ndi Martha Chizuma omwe akuti analakwitsa ndipo President achakwera akuyenera kuchitapo kanthu. Ripotilo linenanso kuti Kayuni omwe anakasuma ku polisi kamba ka audio yomwe inatuluka mwezi wa Januwale mchaka chatha anaonesa kusowa luntha posogoza zokhumba ndi zofuna zawo poyiwala udindo omwe iwowa anali nawo pa nkhani ya audio ija yomwe Martha Chizuma ankauza munthu wina yemwe sagwira naye ntchito za momwe akugwirira ntchito yawo yofufuza ku ACB yokhuza Satar. Ripotilo linenanso kuti Martha Chizuma nawo analakwisa posaonesa ukhwima mnzeru ndi mmene amayankhulira mu audiomo. Poyankhula ku mtundu wa Malawi kuchoka ku nyumba yachifumu ya Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe, President achakwera anati ripotilo latsegula m'maso anthu ambiri omwe samadziwa chenicheni chomwe chinachitika kuphatikizapo iwowa. Kotero iwowa akuti kusoweka luntha kwa Steve Kayuni pa nkhaniyi komwe inquiry inawapeza zikutanthauza kuti anthu ataya naye chikhulupiriro mkulu woyimira boma pa milanduyi. President achakwera anatinso pa nthawi yomwe anakumana ndi Kayuni asanalengeze kuti awachotsa ntchito anaonesa kuti ndi wovomera kulakwitsa kwawo ndi mmene anayitengera nkhaniyi, koma anatibe iwowa anali okhudzika kwambiri ndi zomwe Chizuma anayankhula mu audio ija kunena kuti zinawayipitsira mbiri ndi chitetezo chawo.
atauchosa ntchito a Steve Kayuni, Achakwera analengeza kuti asankha Amasauku Edwin Chamkakala, yemwe anali mkulu wa nthambi ya boma ya Legal Aid Bureau, kukhala mkulu watsopano woyimira boma pa milandu. Poyankhulapo zokhuza Achizuma, a President Achakwera anati chiganizo chokhuza iwowa anachipanga kale mwezi wa Januwale chaka chatha posawachosa ntchito, koma izizi sizikuletsa aliyense kupita kukamang'ala ku bwalo la milandu. Pokhuzana ndi audio ija, popeza bwalo la milandu mwezi wa Septemba mchaka cha 2022 linagamula kutelo, iwo akuti amakhulupirirabe kuti a Martha Chizuma ndi chisankho chawo chabwino chofuna kusogolera ntchito yothana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno. A President Achakwera anatinso a Martha Chizuma ali ndi ufulu wokasumira munthu yemwe anawajambula audio ija ngati akufuna kutelo. A President Achakwera analamulanso mkulu wa polisi mdziko muno, Inspector General Mai Marin Yoram, kunena kuti achiwiri awo awiri omwe mayina awo ndi Ahape Nkandawile omwe ndi Deputy Inspector General Administration ndi Akaspa Jalila yemwe ndi Deputy Inspector General of Operations akawaneneze kumbali yosungisa mwambo ya Police Service Commission kamba kusamvera chilamuliro cha a President Achakwera yonena kuti a Martha Chizuma awatulutsiretu mu chitolokosi cha apolisi popanda mlandu uliwonse. Pakadali pano kazembe wa dziko la United States kuno ku Malawi a David Young anayamikira mchiganizo chomwe a President Achakwera anapanga, ndipo anati boma lawo ndi lozipereka kupitirira kuthandiza dziko lino ku nkhani yothana ndi katangale. Naye mkulu wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC a Gift Trapense anati ofesi ya mkulu wa nthambi ya ACB yakhala ili pampanipani kwa nthawi yayitali, zomwe zimapangisa kuti isagwire ntchito zake momasuka, koma panopa ndi wokondwa popeza a President Achakwera ayankhula zakufunika kokugwirira ntchito yothana ndi katangale limodzi zomwe zikuyenera kuti zisatiridwe mdziko muno. Awiri Kambwandira omwe ndi mmodzi wa anthu oyankhulira pa nkhani za ulamuliro wabwino mdziko muno anati ndi wokondwa kuti a President Achakwera sanagwiritse ntchito zosatira zakafukufuku uja kukhala chida chozunzira anthu osalakwa omwe akuchilimika pa nkhondo yolimbana ndi katangale mdziko muno, ndipo anati zomwe zimachitika mdziko muno zimasonyeza kuti naye katangale akubweza moto. Koma bungwe la Human Rights Consultative Committee linayankhulapo kuti ndizokayikitsa ngati akuluakulu amabwalo a milandu mdziko muno angagwire ntchito mozipereka ndi a Martha Chizuma, popeza majaji ambiri ndi wokhumudwa ndi zomwe a Martha Chizuma anayankhula mu audio ija. Blind. Majoba. Majoba.